Kweendawo zolonwabo singena kuzo, siyaginya thina, siyasela, we are drinking. So ndifika ebhizi khona, so ndidibana nalo sisi, liqobokazana wena mntakwethu elihle. Ndahlala phambi kwakhe usisi, ndamdlalisa ke, yazi incoko zethu singamajita, "Hello mama, kunjani?" Ajab jab. And that lady, uma ndimjonga ngokwe-age, wayemdadlanyana kum, kodwa ntokazi itya kamnandi, utywala obudurayo. Yenzeka ntoni apha? Ibhodlela elinje. Ndiyaqala nokulohoya, ndandiqala ukubona iHennessy mntakwethu, i-XO. It's fine, sahamba ke nosisi. Esingena kwakhe, heyi, andiyazi uba ndandiphi okanye kwakuphi, mna ndibona izulu nomhlaba. Mhle lo mzi, inkulu le ndawo, sisi uhlala wedwa. Sifike sihlale kube mnandi ke. Hayi ke, iyavuka, bendikubonise ngenye ifruit ebendiyitya apha qha, ndibiza igama layo ngubhanana. Ewe, ndibonise ngubhanana. Ndathi ndandiqala ukuzibona nam, ndithi hayi, ndisezulwini nyhani ngoku, engaka yona. Hayi, ndayidedela mntakwethu. And ke mna ke I'm that kind of person, ndiyaleqa, ndileqa ixesha. Awukwazi xa uyindoda ungamonelisi umntu othandana naye, more especially uqala nombona. Hayi, sadlala, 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 sadlala nosisi, simane siphumla. Yho, ndimane ndiphinde ndibuyele etywaleni mfondini. Ndithi xa ndithi ndilele, ndilele wena, xa ndiqala phaa ndithi hayibo, ndibamba umhlaba, umntu uphi? Akusekho mntu, ndindedwa. Xa ndilaqaza ndisithi hayibo, kwenzeka ntoni? Ndisemangcwabeni, graveyard guys. Xa ndiba ngathi ndizama ukulungisa ivoice yam, imkile. Hayibo, kwenzeka ntoni? Hayibo, okay. Ndaqala ndaba nausea, ndaba dizzy ke, saya khona ndalokha. Ndahlala phaa, xa sendiphaphama, phaphamiswa ngoonesi. Hayibo, ndiphi?